Sehingga gobnyan meurasa hireuen ureuëng-ureuëng jipeugah seulalu diingat keupada Allah, dan meunyoe tuwoe diyue peuingat droe keumbali. Padahai meunyoe gobnyan ingat keu Allah rasa maté, nyan boleh jadi kareuna ureuëng nyang ka arif billah ingin seupat maté, nak bagaih meurumpok deungon Allah, keumudian udeb hana jadi maté. Meunyoe hana jroh zan gobnyan deungon Allah, hana udeb lé, ka maté laju. Udeb melanjutkan cita-cita, meunyoe maté kareuna rindu keupada Allah. Alangkah le ureuëng nyang maté dan alangkah le ureuëng nyang udeb. Lôn ka lôn jieb rasa cinta keupada Allah, saboh glah abéh, jieb lom saboh glah teuk. Tapi minuman hana abéh, grah pih hana puléh. Berarti menggebu-gebu kan rasa cinta kepada Allah hana abéh-abéh. Maka mudah-mudahan khayalan nyang barokon meukhayal kepada Allah jinoe beuteugleng laju bak mata, beudeuh Allah. Maka teukeudi teukeusé han deuh, nyan berarti lôn buta. Dan kheun Rabi'ah Adawiyah pada satu hari, soe ék peutunyok kamoe di ateueh keukasih kamoe. Geulakée meurumpok ngon keukasih gobnyan. Geutanyong soe ék jak ba peurumpok siat. Maka diseuôt khadim beuginya Rabi'ah, "Habibuna ma'ana." Keukasih geutanyoe na sajan. Gara Rabi'ah Adawiyah ureuëng nyang malem dan saleh, ureuëng khadim gobnyan pun bacut saho. Bak bahasa kan nyoe bacut saho, Allah na sajan geutanyoe pun neuyue peutunyok-peutunyok. Teutapi nyang jeuet keu peunghalang han meurumpok geutanyoe deungon Allah adalah dunia. Kheun Ibnu Jala rahimahullahu taala, neuwahyu lé Allah keupada Isa alaihissalam bahwa sunggoh lôn apabila lôn teupeue ateueh rahsia hamba, maka hana ulôn peudapat padanya rahsia hamba cinta dunia dan akhirat. Nyang ka ulôn peunuhi akan sir hamba daripada cinta lôn, dan ulôn tauliah akannya sir hamba deungon peumeuliharaan lôn. Allah neupeugah bak Nabi Isa, "Lôn kalon rahsia hamba, hana dalam hati hamba nyan cinta dunia dan akhirat, kareuna ka peunoh até jih cinta keupada lôn." Bék an donya akhirat hana galak, nyang na galak keupada Allah. "Mala'tuhu min hubbi," lôn peunuhi akannya sir hamba daripada cinta lôn, dan ulôn tauliah sir deungon peumeuliharaan lôn. Wa qila, dan dikatakan orang, "Takallama Samnun yauman." Geumarit Samnun bak saboh uroe teuntang mahabbah. Fa idzan bi ta'irin nazala baina yadaih. Tiba-tiba seekor burung turun ia di hadapannya. Maka senantiasa dicoh ianya burung dengan paruhnya akan tanah, sehingga mengalirlah darah daripadanya burung, maka mati ianya burung. Cicém nyan cinta kepada Allah, sehingga dengan dicoh-coh tanah bunoe, jiteubiet darah, maté. Maté ka meurumpok jih deungon Allah. Berarti meunyoe ureuëng nyang beutôi-beutôi mahabbah, beurela maté. Meunyoe mantong yö keu maté, nyan hana beutôi-beutôi mahabbah kepada Allah. Kheun Ibrahim bin Adham, "Wahai po lôn, bahwa sungguh droeneuh neuteupeue bahwa syurga itu tidak geuhon di sisi lôn seuberat sayap nyamuk pada sisi barang nyang teulah droeneuh peumulia sayang keu droeneuh dan neufakur pada keubeusaran droeneuh." Hana yum syurga, ubeut syurga nyang geubi lé Allah keupada Ibrahim bin Adham untuk cinta keupada Allah. Jinak gobnyan deungon meuratéb ganteue dan dôh tapike keukurangan dan keuaiban ureuëng laén. Dan na ureuëng teumanyong bak Rabi'ah lom, "Kaifa hubbuka li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam?" Bagaimana cinta kamu bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Maka jawab Rabi'ah, "Demi Allah, bahwa sungguh ulôn cinta akan Rasul cinta yang bersangatan. Tetapi cinta keu Allah yang Maha Pencipta itu dipeubibang ia akan lôn dari cinta makhluk." Bak haba phon mangat geudeh. Tena ureuëng tanyong kiban cinta keupada, oh, bék tanyong. Tapi nyan bak na tapi. cinta kepada Allah, dipeulalo lôn untuk cinta makhluk. Ka ditreun amper. Berarti hana geupeuhabéh cinta kepada Rasulullah. Nyang geupeuhabéh keudeh kepada Allah. Dan ditanyakan akan Isa alaihissalam tentang yang paling afdal amalan. Maka menjawab ianya Isa, "Ar-ridha anillahi ta'ala wal hub lah." Ridha daripada Allah Ta'ala, qada qadar gobnyan siap menerima dan cinta baginya Allah. Nyan amal nyang paleng tinggi. Nyan bèk bayang-bayang geutanyoe, jiôh that tinggai. Kheun Abu Yazid, ureuëng nyang cinta kepada Allah hana lé cinta keu dunia dan hana lé cinta keu akhirat. Ka peunoh cinta kepada Allah, dunia akhirat hana lé. Hanya saja cinta ia seseorang muhib dari maulanya akan maulanya. Cinta datang dari Allah, kembali kepada Allah. Dunia akhirat tinggai. Dan berkata Syabli, bermula rasa cinta itu dahsyat pada lazat, hireuen pada takzim. Watée ureuëng ka na rasa cinta keu Allah lam até, nyan lazat nyan hana geutu'oh peugah lé, ka dahsyat geuh nyan. Hireuen pada takzim kepada Allah. Han geutu'oh meutakzim lé, ka habéh ren sabab. Meunyoe mantong amper ubeuet, na pat tapeuék amper lom, nyoe ka habéh. Hubbu nyan ka habéh amper. Sehingga dahsyat bak cerita kelazatan han geutu'oh peugah lé. Dan untuk geutakzim Allah hana pat peuék amper lé, ka hireuen keudroe. Dan kheun ki, bermula rasa cinta kepada Allah itu bahwa dihapus ianya mahabbah akan asar kamu daripada kamu. Droe teuh hana tathèe lé. Ureuëng nyang ka mahabbah kepada Allah tacutiet hana sakét lé. Lagée bunoe di ateueh dahsyat, hireuen, tahe ganteue keudroe, tapakat jieb kupi hana paduli. Itanyoe na cit, teungoh dok teuh keu si ho-ho, tapi hana trok di tingkat nyan. Meunyoe tapakat jieb kupi, geujak aju, sabab hana payah bayeue. Hatta la yabqa fika syai'un, nah, kan? Sehingga hana lé kekal pada kamu oleh sesuatu, perasaan hana lé. Meunyoe ureuëng ka dok dengan mahabbah kepada Allah. Raji'un minka ilaika, sesuatu yang kembali daripada kamu kepada kamu. Bék an keu gob meukeudroe, hana sesuatu yang kembali lagi. Ka peunoh kasih sayang kepada Allah. Dan kheun ki lom, mahabbah qurbul qalbi minal mahbub bil istibsyar wal farah. Bermula kasih sayang itu dekat hati kepada yang dikasihi dengan rasa gembira dan senang. Dan kheun Al-Khawas, bermula kasih sayang itu terhapus bagi segala kemauan. Hana mau sapeue lé meunyoe ureuëng ka mahabbah kepada Allah. Dan tutong segala sifat. Sifat-sifat nyang na barokon ka abéh hangoh mandum dan hajat. Sapeue hana meuheuet lé, ka seb lalo geuh nyan dengan Allah.